Off rip. You be talking reckless with your lips, spreading all your heresy sins. Pride is in the way you can't repent. Cause off the off rip. You be talking reckless with your lips, spreading all your heresies and sins. Pride is in the way you can't repent. Cause off the just repent, bro. You was deep in sin, but you kept it on the low. Try to keep it hidden, but it crept back to the door. Instead of you confessing, you just opened up the door. Oh, now you got a reprobate mind. Repentance is the issue, but you rather close your eyes. Never in the word, so you blind to the signs. Pride in your mind, that's a dead Israelite. You a heretic, but can I see? Spreading heresies that you believe. Causing other brothers to go deep in sin. Repent of your ways that you burn in the flames. I hope you repent of your way. I hope you don't die in your way. Off the rip. You be talking reckless with your lips, spreading all your heresies and sins. Pride is in the way you can't repent. Cause off the rip, you be talking reckless with your lips, spreading all your heresies and sins. Pride is in the way you can't repent. Cause off the flattering, but I avoid vain babbling. Why listen to pastors who can't tell me when the Sabbath is? Or get cleansed by folks who don't know what baptizing is? Blindly in the blind, pray God open up their eyes from sin. Been teaching years and hit the same old lies again. Regurgitated doctrines, dogs return to time and time again. Slanderous, like simple women, that's clamorous. Now they know it's nothing going live on laptop cameras. Standing up to show they pants, I guess they manning up. Tranny stuff, got they panties much. That's my manly hunch. They just checking for my clean and lawful manly lunch. Don't let that fire work it out like a manly crunch. Sit up, man, cause you failed. Lift your chin up, man. One more time, bro. Come on, you got it. You can get up, man. Don't be haters, man. Do greater like you pick up game. This another league and they ain't even worth the pickup game. Miss us, man. Every class we teach you with us, man. Y'all could come through if you show fruits of repentance, gang. Stop sinning. Have you heard? It's a campaign. We just trying to make it to the kingdom with your champ gang. Off the rip. You be talking reckless with your lips, spreading all your heresies and sins. Pride is in the way you can't repent. Cause off the rip, you be talking reckless with your lips, spreading all your heresies and sins. Pride is in the way you can't repent. Talk to Cause 'em. off the Rip. Okay, let's get something straight. You be talking crazy and you reckless with your ways. Here is some correction for those who have gone astray. I'm just trying to pull you back so the devil don't have his way. With you, it's your brother that's coming to get you with the scriptures. Hopefully you humble down and get the picture. If not, then I'm about to paint it. Your understanding's tainted. We so close to the kingdom, it gets lawful and not obtain it. We pray that you repent, but Christ told us that this would happen. One second they may seem with you, but really stricken with madness. It's added to see the brothers who had our backs in this habit. Be careful what you say, cause your words are turned into actions. Your actions become habits, and habits define your character. Indoctrinated by the false doctrines of this America, but it's time to repent. Scriptures is evidence. This is just common sense. Correction coming off the rip, off the rip. Off the rip. You be talking reckless with your lips, spreading all your heresies and sins. Pride is in the way you can't repent. Cause off the rip, you be talking reckless with your lips, spreading all your heresies and sins. Pride is in the way you can't repent. Cause off Shalom, shalom, saludo, saludo. Bon nochi, bon tardi, bon dia. Des, pa tur esnan ku ta skucha mi. Ami ta bo siñadó di awe, oficial Ezekiel. I nos ta akinan pa lanta e 12 tribunan di Israel ku nos sa ke nan ta. Ku ta entre otro e supuestamente Arubiano, Yugoslavo, Boneiano, Dominicano, Haitiano. Des, des ta pensando des, un otro klas awe ku yama e Trinidad. Des e Trinidad, des e Tata, Yu, Spiritu Santo. Des ku semper nan a siña nos ta uno, pero esei ta loke hende a siña nos. No ta, no ta Anto nunka nos tin ku sigui bai tras di hende, pero nos tin sigui e Talking reckless with your lips. palabra. Dus, nos tin sigui e palabra di Dios. Dus, nos mes, nos mes bai tras di nos mes pasionnan, nada di nos mes, sa. Dus, ta kuminsá ku e klas, kuminsá den orashon manera nos ta kustumber di hasi. Dus, Dus nos di Israel Unido en Cristo. Um, nos tin website kami bai uh, wak uh, nos informashon, bai hansa mas informashon ta www.israel uh, unite.org, dus www.israelunite.org. Anto nos tin dos número di contacto kami por drenta en contacto nos. Ta plus 31 684 0509 70 of plus 31 685 642250. Dus esei ta e númeronan ku mi por drenta kontak ku nos. Dus e tópiko di awe ta trin, e Trinidat. Ando ya pa muestra tambe ku no ta asina ku Dios i Kristu ta uno. Dus i e Spiritu Santu tambe ta uno, no. Dus bo mester e komplementu di loke bo ta lesa. Dus ta como ora kuminsá nes e orashon mes wak kon Hesus mes a splika e disipelnan. Dus den Mateo seis versíkulo nuebe ta bisa, Pues hasi orashon asina ki anto, Nos Tata ku ta den shelu. Wak, dus habri klas ku orashon, e orashon mes ta bisa bo ku E ta bisa kon bo tin hasi orashon papia ku su Tata den shelu. Nos sabi di orashon. Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea bo nòmber sea santifiká, ku bo reino bin, ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia i pordoná nos nos debenan, meskos ku nos tambe ta pordoná nos debedónan. I no hiba nos den tentashon, ma libra nos for di e malbado, pasobra di bo e reino ta, i e poder, i e gloria, pa semper. Amen. Des manera indiká awor ei, e tópiko di awe ta e Trinidat. I tambe pa prueba ku e no ta papia di Dios Tata, Yu i Spiritu Santu ta unu, en ta bisa ku ei, pasobra dor ku nos no tin e komandamentu di Beibel, Ta p'esei nos a sigui tras di hende i nos a kere tur kos ku hende a duna nos fe ora nos a topa nan den sklabitut. Pues promé, e supuestamente indjannan a bai den sklabitut promé den 1492 i despues e supuestamente negernan den 1619. Dus, e Bijbel siña nos tambe, nos tin ku prueba tur kos, saminá tur kos. Dus no hasi nada di uh, um, no kere no bai trae hende. Entende? Dus, manera wòrdu siñá na nos uh, Tata, Yu i Spiritu Santu ta uno. Dus, esei ta loke e E teoria ta di ku ta bini di e katólikonan. Esei nan a siña nos fe tempunan ya. Dus, anto tambe ku boutismo, tur, tur e kosnan ku nan a siña nos. En prinsipio tur kos ta malu. Tur kos ta di, nan a sigui nan mes maneranan. Dus, nada di segun, segun Kristu i nada segun Beibel. Dus, tur kos ku nos tin ku saminá. Dus, uh, dus na bisa manera indica awor ei, ku Dios Tata i Cristo i Espíritu Santo ta un. Pero nunca nan bisa, ei, laga nos prueba tur kos segun Scritura. Laga bo mes mira. Dus, esei loke ta nan ta kere i asina nan ta siña. Anto nan a gaña nos tur. Dus nos tin ku stop di sigui hende i samina otro kos. Dus manera e Scritura mes ta bisa. Pero hopi bia nos no gusta lesa, nos ta preferá of nos tin nos ku no ni por lesa. I nos ta preferá tende di ora kon hende ta lesa pa nos. Si no por lesa, bo tin ku buska pa lesa pa bo haña sa tambe ku bo no ta wòrdu engañá. So den e temporada aki bo mester por siña pa lesa. Pues, i no kis, no skohe pa e ruta mas fásil pa keda sin lesa. Pues, nos ta bai den buki di 1 Tesalonicensenan 5 versíkulo 21. I e ta bisa, Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon. Dus tene duru na loke ta bon. Ki ta bon? Laat bai de buki di Echonan. No, sorry, Romano 7, versículo 12. Bai de buki di Romano 7, versículo 12. Pa nos sa kiko ta bon. Kiko ta nifica bon. Dus, tur kos por ta haya den scritura, no? Dus, um, Romano 7, versículo 32. E ta bisa, asina anto, lei ta santu, i e mandamentu ta santu, i hustu, i bon. Dus, ki ta bon? 1 Tesalonicensenan 5 versíkulo 21, e ta bisa, Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon. Dus tene duru na e mandamentunan, e lei, statutonan i ordenansanan ku Dios a duna ken? E israelitanan. E no a duna otro nashonnan. Versíkulo 22, Apstené di tur forma di maldat. Dus keda leu for di piká. Keda leu for di tur kos ku ta malu. Dus, tene duru na loke ta bon. Dus, tene duru na e mandamentunan ku a wòrdu duná na bo. Si bo ta kòrda ku bañ'é, awe bo ta tende e klas aki, bo ta bai bo haña sa e bèrdat, e bèrdat aki lo hasi bo libre, so e ora ei bo tin ku bai sigui e mandamentunan. Anto e ta kambiá di paden bai pafó. Anto ora bo kaba esei, bo a drecha bo mes, e ora ei abo tambe tin ku bai bai siña bo rumannan ku no sa e bèrdat aki. Dus, hopi kos nos ta hasi, nos ta sigui hende, nos ta sigui un kaminda malu, nos ta kere ke ta bon, gata kaminda malu e ta. So nos no a samina nada. Nos ta bai den buki di uh, Kolosensenan 2, versíkulo 8. Kolosensenan 2, versíkulo 8. Nos manera i awor nos mester sigui hende i sigui nan filosofia. Filosofia ku no ta bin di Cristo. Dus nan filosofia nos a sigui gewoon. Sin puntra nada, gewoon di sigui sin pia, sin kabes. Esaki ta buki di Kolosensenan 2, versíkulo 8. E ta bisa, Mira pa niun hende no kohe boso prezu dor di filosofia i engaño bano, segun tradishon di hende. Dus, segun e prinsipionan elemental di mundu i no segun Kristu. Ta bo ripitié, Mira, pa niun hende no kohe boso prezu dor di filosofia i engaño bano, segun tradishon di hende, segun e prinsipionan elemental di mundu i no segun Kristu. Entonces, tur e konan ku e katólikonan a siña nos, e protestantnan, e prinsipio tur e denominashonnan, E Testigo di Jehovanan, e misa Pentecostalnan, nan tur ta meskos. Nan tur a gaña nos. So, nan no sa ni kon pa lesa e Bijbel. Dus, manera indica, manera indica ore, nan no sa kon ta lesa e Bijbel. Dus promé bo mester sa kon pa lesa e Bijbel. Dus, uh, nos bai de boek di Isaías 28, versículo 9 y 10. Isaías 28, versículo 9. Esta bisa, ¿quién lo enseña el conocimiento? Entonces, ¿quién lo enseña conocimiento? ¿Quién lo explica el mensaje? Esnan kitá for di lechi, dus esnan kitá for di e mandamentunan. Dus esnan kitá for di pechu. Pasobra e ta bisa, Òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki un poko, aya un poko. Des kon nan ta siña nos pa lesa, des ma tambe den skolnan, den skolnan ta bisa, ey, liña riba liña, liña riba liña, des fe ariba ta bai te abou. Pero no, wak e Bijbel ta bisa kinan. Òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki un poko, aya un poko. Asina bo ta lesa e Bijbel i asina bo ta haña e komandamentu. Dus, uh, Vamos bai de buki di um, 1 Juan 5, versículo 7. Dus 1 Juan 5, versículo 7. Dus, a mi ta posiador di awe ta oficial Ezekiel y nos ta kinan palante. 12 tribunan di Israel, ku ta entre otro e ar, supuestamente arubiano, e yu di Kòrsou, e boneriano, e dominicano, e haitiano, e puertorriqueño, e cubano, tur esnan partí den kualskier den mundu. Segun Isaías 11 1, ku a bai den sklabitut ku barku. Dus, despues ku nos a kibra e mandamentunan, anto tur e maldishonnan a kai riba nos, segun e buki di Deuteronomio, Deuteronomio 28, versíkulo 15 te ku 68, ta e maldishonnan ku a kai riba nos. Paso esei a wòrdu, um, esei Dios a menasá nos kuné. Nos ta bai den buki di 1 Juan 5, versíkulo 7. E ta bisa kinan, I ta e Spiritu ta esun ku ta duna testimonio, pasobra e Spiritu ta e bèrdat. Ta bo ripití, I ta e Spiritu ta esun ku ta duna testimonio, pasobra e Spiritu ta e bèrdat. Dus, nos bai buki di um, dus, um, de por ese, i es i ta e Spiritu ta esun ku ta duna testimonio, pasobra e Spiritu ta e bèrdat. Pasobra, versíkulo 8, Tin tres ku ta duna testimonio, e spiritu i e awa i e sanger, i e tresnan ta di un akuerdo. Dus, en prinsipio akinan e ta splika, no? Akinan e ta splika um, ku nan ta den un akuerdo. Dus nan no ta um, ku e Tata, e Yu i e Spiritu Santu ta uno. Dus, nos a bai buki di um, Juan 1, versículo 1. Pa nos explica um, Dios. Ken ta Dios Tata? So, nan ta bisa Dios Tata ta meskos ku uh, Jesus uh, Yu. Anto e Espíritu Santo tambe ta un. Nos bai uh, explica esei. Ja. Juan 1, versículo 1. Vamos explicar ku no no tome cosas. Juan 1, 1. Te bisa, na principio tabata e palabra. Y e palabra tabata ku Dios. Y e palabra tabata Dios. Dus akinan e Dios ta nifica poder. Dus e tabata na principio cu Dios. Versículo 3. Tur cos a bin na existencia pa medio di dje, y fuera di dje nada di loke ta existi no a bin na existencia. Den dje bida tabata, i e bida tabata e lus di hende. Dus, um, vamos bai versículo 14. I e palabra a bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria, gloria manera di un unigénito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. Nos aki nan ta mira kla kla kaba. Dus e unigénito, unigénito e promé yu di e Tata. Dus aki nan asina Juan ta indiká. Versíkulo 15. Juan a duna testimonio di dje i a grita bisando, Esaki tabata esun di kende mi a bisa, Esun ku ta bin despues di mi ta mas ku mi, pasobra e tabata eksistí promé ku mi. Dus, asina e ta indiká. Dus, asta e ta sa tambe. Dus, uh, nos bai de buki di um, uh, Kolosensenan 1, versíkulo 12 te 13. Dus, versíkulo 1, e palabra ta signifiká Hesus. Nos ta bai de buki di Colosense. Colosense nan 1, versículo 2 y 3. El buki di Colosense nan 1, versículo 2, te 3. Dunando gradisimentu na e Tata, kende a kualifiká nos pa tuma parti den e herensia di e santunan den e lus. Pasobra el a libra nos di e poder di skuridat i a trasladá nos pa e Reino di su Yu stimá. Dus, aki na e Tata ta papia di su Yu, su Yu stimá. Dus den kende nos tin redenshon i e pordon di pikánan. Dus, aki na ta papia di su Yu. Dus, uh, versículo 15. I e ta e imagen di e Dios invisibel, e primogénito di henter kreashon. Dus, manera mes e ke den Juan 14, 8. Ba mira mi, ba mira e tata. Dus e parse su tata. Dus, pero aki nada papia mes kos ku e tata i ta hasi nada di su mes. Dus, esei ta indiká tambe. Pa prueba esei, laga nos bai den buki di Juan 7, versíkulo 16. Aki nan, dus, ta ser importante pa bo lesa i tambe pa bo lesa e buki òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki un poko, ai un poko. Asina bo ta haña kumplimentu di Beibel. Dus promé bo tin ku Um, mester sa ken bo ta. Ora bo ya sa ken bo ta, ku bo ta un mes injan o parti neger, ka bai esclavitud ku barco des bo antepasadonan. Dus, e yore bo ta ku bo ke of no, bo ta un israelita segun e scritura. Dus, uh, tin hopi ta bisa, no, un ta berdad, pero e Bijbel mester indica ken abo ta. E ta bisa tur esnan. Dus, den e buki di Deuteronomio, te te blueprint di e Bijbel, ta indica tur esnan ka bai esclavitud ku, dus, E supuestamente israelitanan, no supuestamente e israelitanan a kibra e mandamentonan. Dios a, a amenasá nan i bisa nan, a bisa nos, si bo kibra e mandamentonan, si bo no sigui e mi palabranan, dus loke mi duna bo, e ora mi ta kastigá bo, mi ta maldishoná bo. Dus Deuteronomio 28, versíkulo 15 te ku 68, e maldishonnan ka kai riba nos. Ora bo lesa nan, bo ta bai mira ku e ta bai uh, over di nos antepasadonan. Dus asina bo ta bai rekonosé bo mes. Bo ta loke bo tata ta, no bo mama, loke bo tata ta. Dus e semia, asina e Bijbel indiká tambe den Númeronan 1 18. Dus asina lo baña sa ku bo ta un israelita segun Skritura. Las bai buki di Juan 7, versíkulo 16. E ora ei Hesus a kontestá nan i a bisa, Mi siñansa no ta di, no ta di mi, ma di esun ku a manda mi. Pues kon un hende por papia asina di el a manda su mes? No, e ta bisa kinan. E ora ei Hesus a kontestá nan i a bisa, Mi siñansa no ta di mi, ma di esun ku a manda mi. Si un hende kier hasi su boluntat, e lo sa di e siñansa, si ta di Dios e ta òf si ta mi mes ta papia. Wak ta bisa papiando di dos hende. Dus dos diferente hende. Dus um, laat ons bij de boek di Juan 2, 49. Juan 2, 49. Ta bisa pasobra no ta ku mi mes autoridad mi a papia, ma e tata ku a manda mi a duna mi mandamentu kiko pa bisa i kiko pa papia. O tin hende bisa ku Jesus tambe tin mandamentu. No, wak e mes ta bisa. Pasobra no ta ku mi mes outoridat mi a papia, ma e Tata ku a manda mi a duna mi mandamentu kiko pa bisa i kiko pa papia. Dus el a hasi nada riba su mes. Si ta atrobe un otro prueba. Dus Juan 14 versíkulo 1. Dus, wak kon e mes ta bisa, um, kon ta bisa ku e ta papia di su tata. Dus, e ta na mundu ta bisa su tata tin uh, un kas den shelu. Wak ta bisa. Juan 14, versíkulo 1. No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios. Kere tambe den mi. Dus, dos diferente hende. Versíkulo 2. Den kas di mi tata tin hopi lugá di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. Dus, Ya, bo sigui les tambe na 3. I ora mi bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi. Pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Dus, i boso sa unda mi ta bai, e kaminda boso sa. Dus, uh, kla kla e ta indiká kinan. Dus, uh, ku e ta bai serka su tata. Dus, uh, mas prueba. Juan 6, 38. Esta ta importante pa nos lesa pa prueba anto saminá tur kos. Ami ta lesando for di e Bijbel Santu. Dus kalke Bijbel ku tin den bo kas, e ta papia meskos. Por tin un diferensia. Si tin diferensia, e ora e Bijbel ta korekto. Dus, Juan 6, 38. Juan 6, 38. Pasobra mi a baha for di shelu, no pa hasi mi mes boluntat, sino e boluntat di esun ku a manda mi. Dus, Mas kla esaki no por ta. Dus, i esaki ta e boluntat di esun ku a manda mi, ku di tur loke el a duna mi, mi no pèrdè nada, ma pa mi lant'é den e último dia. Dus, awor nos papia hopi di e boluntat di e Tata. Dus, sigui lesa tambe. Dus, so esaki ta e boluntat di mi Tata, ku tur ku Mira e Yu i a kere den dje tin bida eterno, i ami mes lo lant'é den último dia. Ora nos wak ki e boluntat di e Tata ta. Dus, ki e boluntat ta, esei manera mi a indiká awor, e bo ta bai òrdu, dus manera Isaías 28 versíkulo 10 a indiká, òrdu riba òrdu, òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki un poko, aya un poko. Salmo 40 versíkulo 8. E ta bisa ke boluntat ta. Kla kla e ta bisa kinan. Pa hasi bo boluntat, o mi Dios, ta un delisia pa mi. Bo lei ta den mi kurason. Bo lei. Dus e lei, statutonan, e ordenansanan ku el a duna nos, e israelitanan, espesialmente arubiano, yu ku sa boneriano, haitiano, dominikano, kolombiano, venezolano, latinoamerikano. Dus tur esnan parti den kuasi den mundu, segun ICS disun disun. Anto, ku tur e maldishon a kai riba nos, segun Deuteronomio 28, eseinan ta e israelitanan, segun Skritura. Dus, kla kla ta bisa nan, pa hasi bo boluntat, o mi Dios, ta un delisia pa mi, bo lei ta den mi kurason. Oke, na ken e leinan a wòrdu duná? Ta prueba esaki, mi no desviá for di e klas, Salmo 147. Versíkulo 19 i 20. Pa bo sa na ken e lei a wòrdu duná. E ta bisa, e ta deklará su palabranan na Jakòb. Jakòb a bringa ku un angel i a vense i a wòrdu bendishoná ku e nòmber Israel. Dus su nòmber kaba bira Israel. El a haña diesdos yu hòmber. Dus, mi ta repitié otro be. E ta deklará su palabranan na Jakòb, su statutonan i su ordenansanan na Israel. Dus, no na niun otro. Na Israel. E no a trata asina na ku ningun otro nashon. I pa loke ta su ordenansanan, nunka nan no a konosé nan. Alabá Señor. Dus, otro nashonnan no a haña niun di konaki. E no ni konosé nan. Pa ku bo ta kere esaki, nos bai den buki di Romanonan 3, versíkulo 1. Romano 3, 1. Pa bo mira ku ta den Testament Nobo tambe ta pará. So hende lo bisa, e ki bentaha lo tin pa ta un israelita òf un hudiu? Ki bentaha e hudiu tin anto? Òf di ki benefisio sirkumsishon ta? Hopi den tur sentido. Pa kuminsá, ku palabra di Dios a wòrdu konfiá na nan. Pues, e palabra di Dios a wòrdu konfiá na e supuestamente arubiano, e yu di Kòrsou, e boneriano, e haitiano, e dominikano, e venezolano, e kolombiano, e brasileño. Tur esnan partí di kualke skina di mundu segun ICS di sun i sun. Dus, tin mas, pero mi ta nombra esnan ku ta komod'é ami ora aki na papiamentu. Dus, na abo E lei, e statutonan, e ordenansanan a wòrdu duná, no n'e otro nashonnan, e no a wòrdu duná na nan. Dus, tur kos ta wòrdu pruebá segun Skritura. Dus, um, laga mi prueba e Spiritu Santu. Dus, laga nos bai den buki di Juan 14, versículo 26. Ki ta e Spiritu Santu? Juan 14, 26, ta bisa, Ma e Consolador, Spiritu Santu, kende e Tata lo manda den mi nomber, e lo siña boso tur kos i hasi boso rekordá tur loke mi a bisa boso. Aki den tambe e ta hasi un diferensia entre nan tur tres. Ma e Konsolador, Spiritu Santu, kende e Tata lo manda den mi nòmber. Dus, e Tata ta manda Spiritu Santu. Dus, awor, E lo siña boso tur kos i hasi boso rekordá tur loke mi a bisa boso. Dus bo ta bai kòrda. Dus um, Juan 16, versíkulo 7. Juan 16, versíkulo 7. E ta bisa, ma mi ta bisa boso e bèrdat. Ta kuminí boso ku mi ta bai, pasobra si mi no bai, e Konsolador lo no bin serka boso. Ma si mi bai, lo mi mand'é serka boso. Versíkulo 8. I e ora ku e bin, lo konbensé mundu di piká, i di hustisia, i di huisio. Dus, versíkulo 13. Ma ora ku e Espíritu di bèrdat bin, e lo guia boso den tur bèrdat, pasobra e lo no papia di su mes, ma tur loke e tende, e lo papia, i loke tin di bin, e lo revelá na boso. Dus, awor ta bai splika mas kla, mas amplio loke ta kita Spiritu Santu. Dus, e lo laga bo kòrda tur kos. Hecho 6,5. Hecho 6,5. Hechonan 6,5. E ta bisa, i e proposishon a haña aprobashon di henter e kongregashon, i nan a skohe Esteban, un hòmber yen di fe i di spiritu santu. Dus, Versíkulo 10. I nan no tabata por a resistí e sabiduria i e spiritu pa medio di kual e tabata papia. Dus, si mi por bai uh, mustra bo kita spiritu, Juan 6, 63, mustra bo kita spiritu. Juan 6, versíkulo 63. Pa nos splika kiko ta e spiritu, kiko ta básiko. Algu básiko des. Aki ta e lechi. Juan 6, versíkulo 63. Ta e spiritu ta esun ku ta duna bida. E karni no bal nada. E palabranan ku mi a papia ku boso ta spiritu i ta bida. De spiritu ta e palabranan. Dus ki ta e palabranan? Isaías 8, versíkulo 20. Dus pa bo haña sa kiko ta e palabra. Isaías 8, versíkulo 20. E ta bisa, Bai na e lei i na e testimonio. Dus, bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Si bo sa kita lus, tambe. Bo ta bai Proverbionan 6, 23, tambe ta splika bo te mandamentunan. Dus, e palabra te mandamentunan. Dus e Spiritu Santu ta e uh, palabranan. Dus nos ta bai den buki di Echonan 7 versíkulo 51 i 53. Echonan 7 versíkulo 51. Boso, hòmbernan kabesura i insirkumsidá di kurason i orea, semper ta resistí Spiritu Santu. Boso ta hasi meskos ku boso tatanan a hasi. Versíkulo 53. Boso ku a risibí e lei, e lei ku bo risibí, dus e Spiritu Santu ta e lei. Dus boso ku a risibí e lei manera angelnan a ordená i tòg no a ward'é. Dus nos a rechasá e Spiritu Santu, dus nos a rechasá e lei, statutonan i ordenansanan ku a wòrdu duná na nos, e esritunan, dus e primogénito di Dios. Laat bai de boek di Mateo 5, versículo 17. So tin gente gana bisa, ta te dia awe nan ta gana bisa otro nan den e supuestamente iglesia nan no mes sigui mandamento nan. Pero la cosa aki e Bijbel mes ta indica. No con mi palabra, pero e palabra di e escritura, e Bijbel mes. No kere ami, kere e Bijbel. E palabra di Dios. Nos bai den buki di Mateo 5, versículo 17. No kere ku mi a bin pa abolí e lei òf e profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa, te ora ku tur kos keda kumplí. Dus, e ta bisa kla kla kinan. Dus, e mandamentunan no a wòrdu abolí. Dus, anto tur esnan ku ta siña otronan asina ei no ta drenta shelu. Echonan 3, 18. Echonan 3, 18. Dus, uh, kwe, dus sempre ora, ora, ora bo siga un clase asina aki, bo tin un bo Bijbel, un pen, papel, skibi e skrituranan, ando saminá tur kos, prueba tur kos. No laga niun hende engañá bo. Echonan uh, 3, versíkulo 18. Ma loke Dios a anunsiá di padilanti pa medio di boka di tur e profetanan ku su Kristu mester a sufri, el a kumpli kuné di e manera aki. Di e manera aki, des e apòstelnan a bin prediká e bon notisia pa e hudiunan i e ot e ot e dies otro tribunan. Des e hudiunan ta Juda, Benjamin ku Levi, des ante e otro nuebenan Dus ta biba afó. Dus, uh, dus nan a sali Jerusalem promé. Dus esei bo ta haña den e buki di um, dus esei ta e supuestamente indianan ku ta biba anto um, e Moluksnan, e otronan parti den parti di west di uh, uh, den na Asia. Dus tambe tin pari uh, supuestamente indianan tambe ta biba nanan. Dus bo ta haña e skritura aki den e buki di 2 Esdras, 3, versíkulo 40 te ku 47, den e Apócrifa. Dus, uh, esei nan saka pa nos nos sa, anto semper keda buska, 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 o bo ta keda buska algo, bo ta anhelá na algo, bo ta buska e bèrdat. Anto tin hende ta bai hasi diferente otro kos, tin hende ta bai huma, tin hende ta bai usa droga, so nan no sa ken nan ta. Dus nan tin, nan ta, nan tin gana di sa ta ken nan ta. Laga nos bai den buki di Proverbio 30 versíkulo 4. Nos prueba atrobe ku Dios i Hesus ta dos diferente hende. Proverbio 30 versíkulo 4. Wak e palabra mes ta bisa. Ken a subi na shelu i a bolbe baha? Ken a rekohe bientu den su moketa? Ken a lora e awanan den su bistí? Ken a stablesé tur e finnan di tera? Kon ta su nòmber i nòmber di su yu? Dus wak e ta pitra bo aki. Kon ta su nòmber? Su nòmber ta Dios, anto su yu Hesus. Dus kon ta su nòmber i nòmber di su yu? Dus seguramente bo sa. Dus asina e ta indiká den Tèstamènt Bieu. Nos bai den buki di Proverbionan 8, versíkulo 22. Proverbionan 8, 22. Esei ta Tèstamènt Bieu, pero bai prueba den Tèstamènt Nobo tambe. Proverbionan 8, 22. E ta bisa, Señor a krea mi na prinsipio di su kaminda, promé ku su obranan di promé ayá. For di eternidat mi tabata stablesí, for di prinsipio, promé ku tera tabata eksistí. Tempu ku no tabatin profundidatnan, mi a nanse. Tempu ku no tabatin fuentenan ku abundansia di awa. Promé ku e serunan a wòrdu poní na nan lugá, promé ku e seritonan, mi a nase, tempu ku e no ta no a traha tera ainda, ni e sabananan, ni e prinsipio di stòf di mundu. Versíkulo 27. Ora ku el a stablesé e shelunan, mi tabat'ei, ora ku el a marka un sírkulo riba superfisie di e profundidat, ora ku el a stablesé e nubenan aya riba, ora ku el a fortifiká e fuentenan di e profundidat, ora ku el a pone pa laman su límite, pa e awa no transgresá su mandamentu. Pues asta awa tin mandamentu. Tempu ku el a marka e fundeshinan di tera, E tempu ei mi tabata na su lado, manera un trahadó eksperto, i dia tras dia mi tabata su delisia, regosihando semper su dilanti. Dus, mas kla ke koki no por ta. Nos ta bai den buki di Daniel shete, versíkulo nuebe. Mas prueba, mas prueba. Daniel shete, versíkulo nuebe. Escucha bon pa bo komprendé. Daniel 7, versículo 9. So, aki nan e ta kuminsá papia di eh, Dios Tata, despues ta papia di Yu. Daniel 7, versículo 9. E ta bisa, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní. Dus nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea bo nòmber wòrdu santifiká, laga bo reino bin. Dus na tera meskos ku den shelu. Esaki e bo ta papia bo ta papiando dje. Ora bo hasi e orashon ei, ta e kos ku bo ta puntra p'e. Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní i e ansiano di dianan a tuma asiento. So ora e tuma asiento, tur otro tur otro reino e ta wòrdu ta wòrdu kibrá, tirá abou. Ta wòrdu resé atrobe. Daniel 7 versíkulo 9, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní i asiento ansiano di dianan a tuma asiento. Su paña tabata blanku manera sneu i e kabei riba su kabes manera lana puru. Ken tin kabei manera lana? Un supuestamente neger, un hende pretu. Des, akinan Dios ta indiká ku Dios tin kabei afro puru. Su trono tabata tur na flam di kandela, i su wielnan tabata un kandela ku ta kima. Versíkulo diestres, Mi a sigui wak den e vishon di anochi, i mira, ku e nubenan di shelu tabata bin unu manera un yu di hende, i el a bin serka e ansiano di dianan i a wòrdu presentá su dilanti. Des, e Yu di hende, ku ta Hesus, a wòrdu poné dilanti Dios. Des papia di dos diferente hende. Des, nos bai den buki di Marko 1, Jesún. Marko 1, Jesún. Des, kuantu prueba mas tin den Beibel, anto ainda tin hende ta kere ku Tata, Yu, Spiritu Santu tur ta unu. Marko 1, versíkulo 11. Marko 1, 11 ta bisa, I a sali un bos for di shelu, Abo ta mi yu stimá, den bo mi tin goso. Asina ta indiká. Pues e ta papiando di su yu. Laat bai de buki di Mateo 17, versíkulo 3 te ku 5. Mateo 17, versíkulo 3. E ta bisa, I mira, Moisés i Elías a paresé na nan i tabata papia kuné. Dus, e apòs, dus, e apòstelnan a mira Hesus ta papia ku Moisés i Elías. E a paresé na nan i tabata papia kuné. I Pedro a kontestá i a bisa Hesus, Señor, ta bon pa nos ta akinan. Si bo kier, lo mi traha tres tabernakel akinan, un pa bo, un pa Moisés i un pa Elías. Miéntras ku e tabata papia ainda, ata un nubia di lus a sombra nan, i ata un bos for di e nubia bisando, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso, tende na dje. Dus, Dios a paresé den un nubia. E nubia ta un garoshi, dus un chariot, por ejemplo, sa bisa na ingles. Google chariot, wak bo ta bai mira den uh, um, ora bai buska. Un ta nubia ta no, tambe ta pará den parábola. Dus, Ya bo sa ku akinan Dios ta papia di su yu. Su yu ta na bou na shelu, anto e ta den e nubia, den e garoshi, den e chariot. So? Dus laga nos bai den Revelashon. Revelashon 1:1. Pa nos uh, tambe splika e yu di hende ei. Ken ta yu di hende? Nos bai den Revelashon 1:1. Si bo bisa ku tur e kunaki no ta bèrdat, no, bo ta bisa yama Dios un gañadó, no? Pasobra wak ta bisa na Revelashon 1:1, e revelashon di Jesucristo, ku Dios a duna pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. Dus, Dios a duna revelashon di su Yu, kon e parse den e Beibel aki. Versíkulo 13. I meimei di e kandelanan, un manera e Yu di hende, bistí ku un paña ku tabata yega te na su pia. Dus e Yu di hende ta Hesus. Nos prevesé 14. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku. Dus kabei di afro. Ken tin kabei manera lana, es pues e hende pretonan so. Um, i su um, I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku, manera sneu, i su wowonan tabata manera un flam di kandela. So ta bebe biña, ta p'esei su wowo ta kòrá. Versíkulo diesinku, I su pianan tabata manera bròns lombrá, dus bròns ta bruin, despues ku esaki a wòrdu refiná den fòrnu. Dus, ora bo kima algu den fòrnu ta bira koló skur. Dus Hesus ta un hende koló skur, kabei di lana, afro. Dus Hesus ta un hende pretu, anto Dios Tata tambe. Bo mira e Yu, bo mira e Tata. Dus, asina bo prueba ken ta e Yu di hende. Dus, esaki ta loke mi ta kere trese. Dus, si bo tin kalke pregunta, djis pone den chat. So, despues lo pone e video aki tambe riba Facebook. Anto, enan tambe bo pone bo comments nan. Dus, danki pa skucha nos. Anto, si bo ke sa mas di nos, bo ta bai riba nos website www.israelunite.org, dus www.israelunite.org. Anto nos tin dos numero di kontakto, nos situá na Rotterdam. Dus pa bo ta den kontakto ku nos. Dus ta plus 31 684 05 09 70 of plus 31 685 64 2250. Dus esei ta nos numero di kontaktonan. Dus danki pa skucha nos i uh, felis anochi. Shalom, Dios atis mene Cristo mencioná. Osnan, ami ta bo siñadó oficial Ezekiel. Dus, uh, Season sins. Pride is in the way you can't Feliz anochi. repent. Cause off the off the rip, Off the rip, man. you be talking reckless with your lips. Spreading all your heresies and sins. Pride is in the way you can't repent. Cause off the Flattering, but I avoid vain babbling. Why listen to pastors who can't tell me when the Sabbath is? Or get cleansed by folks who don't know what baptizing is? Blindly in the blind, pray God open up their eyes from sin. Been teaching years and hit the same old lies again. Regurgitated doctrines, dogs return to time and time again. Slanderous, like simple women that's clamorous. Now they know it's nothing going live on laptop cameras. Standing up to show they pants, I guess they manning up. Tranny stuff, got they panties what? That's my manly hunch. They just checking for my clean and lawful manly lunch. Don't let that fire fire work it out like a manly crunch. Sit up, man, cause you fail. Lift your chin up, man. One more time, bro. Come on, you got it. You can get up, man. Don't be haters, man. Do greater like you pick up games. This another league and they ain't even.